Tapos anay kita, mga lods. Adi ako yana ha, kun diin, adi ako ha banti, nanibaw ako han suay, silo kun ha Tagalog. So, an akon upod waray pa maabot. Kay duha kami nga nagtibaw, tag nagbulag kami. So, ginhulat-hulat ko la hiya kay naruniyan makadto kami patron. Diri la hira nagsasarabot niyan nga mamumutos ako didto hit patron. Kunyari, makaon la ak didto hito nga patron nga tumugbong. Diri la hira maaram, may-ada ak hito silupin han akon bag nga dara. Kay payda pa daw makadali gihap hit mga litson hin karne nga talagudti. Tataguon ko la didi hit ak bag para diri mahalata. It silupin ak dadad-on mga masulod hin mga tag 3 ka kilo nga litson. Tapos ak bag nga dadad-on, darudako. Para darudamo man it an sulod. So, para may-ada ak gihapon sura yana nga tiarabot nga adlaw kay makuri man dat, guys, kun mamatron la ak nga ako dat makakakaon. Tak mga bilin waray. It akon pamatron yana, guys, pandilihensya ini. Kay makadali ak ngani niyan hin sura. Siyempre, dadad-an ko tak pamilya. Kay makabulos-bulos man la ak hit mga parupamatron nga namumutos. Upay-upay na. Kay ba man in ako it pinamamatronan, namumutos man. Yana, makakabulos ak. Yari la. Kunwari la ba nga ako mamatron kay siyempre damo it kasangkayan. Mamatron ako niyari. Tapos, diri hira maaram nga it akon niyan bag, dadamuon ko it sulod. Sigurado iton. Makadamo-damo pa ngani litson, ibabaligya ko pa. Makarukalakal ba? Makakalakal. Yana it tawo praktikal na, di na nagpapayano. Kunwari, namamatron la ako. Balitaw. Makadali ak ngani hin darudamo nga litson. Ibabaligya ko bisan na 350 kilo. Damo it mapalit hito. Ba, litson gud ito. Abangan niyo, guys. Mamatron ako niyan. Kun hin-o it baga naruruyag niyan kumaon litson. Pagkontratan la ka maag 350 la kilo. Sigurado damo it maagda didto. Pwera la ha mga kuan, mga malarit baba sugad mga iluan kay bain kit makalamon hit. Maaram man kita. Diri iton tawo papreho. Bangin man la it demonyo, sus Maria Josep, bangin man la, simba ko man la. Maglilinamon ak hit nga litson. O di ngani ano mga linuto dida, surusobra na la, may-ada na ngay-an mga butang nga hilo, ay simba ko. Pipilion ko la it mga maruupay it balay. Kay sito tamot handa. Sasabuton ko la it mga tawo nga diri la mag-inaringasa kay siyempre basta mamatron ka ngani nga may-ada ka mga pinutos nga kumita it mga tawo, sigurado pag hinurudoan ka it pinamatronan. Sanglit yana, it ak bubuhaton, mag-uupod la ak hin bata. Ngan asya la it ak papadad-an it bag. Dadamuon ko la pagsulod it ak plato pirmi. Kada pagsasaka hin balay, makasaka la ak hin balay, mga lima nga balay. Makadara ak hin tag-usa ka kilo, di 5 ka kilo nga litson. Pwede na ak makabaligya. Asya ito pamatron, guys, nga diri kalugi. Namamatron ka la, nakakakwarta ka na, nabusog ka pa. Di putir man daw. Mabira tan iya, iro iniro niyan la. Kikitaon na la ito niyan. Basta iya la ito may hilo. Sige, guys, bantayan la niyo niyan. Kay basta mamamatron ako, mamumutos la ak. Kwarta pa, nabusog pa. Dira ta niya, iroy. Pakadali. Sige, guys, makadto na kami.